สวัสดีค่ะตอนนี้น่าจะยังไม่มีคนมาเนาะเอ๊ะเสียงใช้ได้ไหมนะยังไม่ได้เข้าเกมเลยไปเลยเดี๋ยวนานหน้าโอมิจริงๆนะจะแก้ไงเนี่ยวันนี้วันศุกร์แถมไม่มีการบ้านด้วยอาทิตย์นี้แค่เลสซิ่งAd Astra Abyssos.ตีเจ้าชายหนอน Curses. There's sand in my shoes. กดผิดเจ้าชายแห่งสายผืนทรายชื่อตัวไงเจ้าชายองค์สุดท้ายแห่งเม็ดทรายอัน Right here, right now, right here. Gotcha. Good bishop down. ว่าโดนไหมอ่ะ Time for a light show. ให้โดนด้วยอันติยังวืดอ่ะน้องโย This is order. Right now, emerge. Busted. Fire hazard. Stabilize. Gotcha. Time for a light show.
วิ่งติดวิ่งติด Busted. Right here. Emerge. Right here. ไลน์มันหมุนหรือเปล่าเนี่ย Fire hazard. ไม่หมุนหรอกใช่ไหมมีเลซินอยู่อ่ะลองดูกัน You are not ถ้า welcome ทำ here. ให้นะกดผิด Gather. โยนเลยลูกเขาโยนเลยหนูโยนเลย Scatter. Now you're testing my patience. Let's end this now. I'm getting sick of this game. โอ้โห Pulverize. You play. You're up. โอ้ยกดผิด I will have order. สงสัยต้องเอาปู่สายลูก Our bond is strong. Here you are. Yeah. มีใช้ได้สักอันไหมเนี่ยเชื่อไม่ได้เลย อ๋อตัวจีไม่ใช่ตัวไอ Flicker.
ไม่เพ้นเลยดีกว่าเดี๋ยวจบช้าเลิกที่ไหนเนาะโอ้เข้าอย่างนี้เลยเหรอดูคนเยอะกว่าปกตินะ I should be able to publish it next month. เฮ้ยทำไมวิจัยเธอปล่อยง่ายจังอะ I was worried that I'd have to stop my work on it. Thankfully, that didn't come to pass. Well, Azar was one of your thesis แกทั้งเล่ม advisors. แกทั้งเล่ม Honestly, I วิ was จัย afraid อะ that you might have gotten dragged down as well. How did things get settled? The newly appointed acting Grand Sage reviewed all of our projects and gave us permission to continue our research. Acting Grand Sage? ตัวแทน That ม sounds หา like ป่า a new thing. ไม่น่าจะเคยมีนะก็มันหามหาป่านไม่ได้ก็ต้องมี I ไง heard that selecting new sages has been taking some time, so he's just filling in. มันจะมีคนใหม่ที่เหมาะกว่าพี่แต้มจริงๆเหรอ But it's all thanks to him that our research results weren't jeopardized. อ่า Once my paper is ไม่งั้นทุกคน published, จะโดน I'm ยกเลิก definitely giving งานวิ myself จัย a เหรอ long vacation and getting some much-needed rest. ลาพัก That ร้อน sounds like a good idea. โอ้ยจะไปมอสแตดเหมือนมันแบบว่าแพทหน้าควรจะเป็นเทศกาลของมอสแตดได้แล้วอะ They're really out of their minds, making alhaitham the acting Grand Sage. อันนี้ใครอะ Take it หัว easy, หน้า Professor. ภาควิชาเหร I'm อ puzzled as well. อาจารย์ใจะเย็น Just ๆนะ going คะ by qualifications, you're one of our most preeminent scholars. I don't know why they picked a stripling like him. อ๋อพี่แต้มเด็กกว่าคนนี้สินะ Oh, do you think I'm angry because I wasn't chosen for the position? ไม่คิดว่าฉันโกรธที่ไม่ได้ it's เป็นทหาร because ป่าหรือไง I don't understand why they chose ฉัน him. แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นอาไฮ He เซน was one of my students, but he rarely attended class. When I asked him about it, he retorted that self-study was better use of his time. เธอน่ะบรรยายแย่สิ อย่ามั่นหน้าให้มาก เป็นอาจารย์ก็ไม่ได้แปลว่าจะสอนดีนะ For the academia to have him as the acting Grand Sage? อะไรอ่ะ จะตายอยู่แล้ว Professor, don't get so worked up. ไดโนเสาร์ห้ามเป็นใหญ่เป็นโตเด็ดขาดเลยนะ ขอร้องล่ะ อาจารย์สงบใจไว้ เดี๋ยวผมน้ำให้ครับ Psst. Want to hear a secret? I've heard the new acting Grand Sage is from Haravatat. ฉันบอกความลับอะไรให้อย่างได้ยินมาว่าตัวแทนผ่าปัดคนใหม่ เป็นรุ่นพี่ของภาควิชาสัญญาศาสตร์ Really? สัญญาศาสตร์รูป Who อะไร is อะ it? รูปอะไร จริงอะใครกัน Someone named Alhaitham. Never met him myself, but he's a เขา real ชื่อ hot อัลไฮ topic เซ right ม now. Lots of things being said about him. อ Hard อก to เสีย tell ง what's ชื่อ true and พี่ what เขา isn't ถูกไหม though. อะเรียกพี่แต้มแล้วกันเนาะฉันไม่เคยเจอ แต่ระยะเวลานี้มีข่าวลือเกี่ยวกับเขามากมาย ไม่รู้ข่าวไหนจริงข่าวไหนอ๋อคนละภาควิชานี่เอ้ยหรือนี่คือคนละสาขาเฉย There's also a Vahumana scholar who's been in the spotlight recently. They say that he's a likely pick to be one of the next sages. อ่านยากจังสมุดต่อโอเค
สมมุติเหรอออกเสียงยากเนี่ยสมมุติวิทยา มันอ่านยากอะ Oh, is he teaching any courses? Maybe we should drop by. Wow. News of alhaitham being ข่าวนี้ the พี่ acting แต้ม grand sage sure spread fast. เป็นตัวแทนผ่าปาดแพร่กระจายไปวงกว้างมี Guess นะ he's less famous than Paimon thought. แต้มดูโล้หลอดไม่มีใครเห็นแล้วแบบชายตามองบ้างเหรอ He really doesn't like หรือว่าเด็ก alhaitham. นักเรียนที่นี่เขาเอาแต่อ่านหนังสือกันเฮ้ยคนแก่ก็อย่างเงี้ยเลยเขาไม่ชอบคนเก่งเฮ้ยใครอะ Hey, are you okay? You don't look too good. The mantra. ทำไมอะเจ้าหน้าที่มาตราทำไมเหรอ The mantra? น่ารักไปหน่อย I'm Ilias. I have to talk to Amatra about something important. ทำไมอะเขาเป็นอะไรไอมอนแก้มยุ้ยน่ารักมากเลยอะชอบคนมีแก้มอย่างนี้อะ In the state you're in? You shouldn't push yourself. นั่นสิดูเหมือนป่วยนะ Why don't you tell us what happened and we'll pass on your message to Amatra? ใช่แล้วเผื่อช่วยได้ No, I have to tell them Why? myself. They are the only เรา ones I ต้อง could การ trust. เป็นคนบอกด้วยตัวเองโอเคแล้ว Sorry, ไงอะ can you lend me your arm? This is an important matter. Failure is not an option. มันร้ายแรงขนาด Since you นั้นเล put ยเหร it อ that way, fine. We'll take you to Amatra. We promised to take you to Amatra, but we don't know that many, do we? ไม่นะ ฉันติดเควสของพี่โน่สินะ Yeah, let's go find หรือ him. เปล่าอย่าดูก่อนติดเควสใคร เราต้องเล่นเควสไซโน่ให้เสร็จจริงๆหรอคนมาดูก็คงงงสรุปจะเล่นเควสไซโน่หรือเล่นเควสทวิตแตมก็ดูเควสไซโน่อะแล้วกลัวคนงงไงแล้วก็เลยจะให้เล่นอันนี้ก่อน Hello, we meet again. Have you จะกันอีกแล้ managed ว to เธอ find สองคน Sino? If so, how's he doing? สลักกันพี่เป็นไงบ้าง I read the letter and must admit that I hadn't expected things to be so serious. Sorry. It's alright. We Hey. wanted to help Sino too. อยากช่วยไซโน่ I can tell that he really trusts you. The research files stored away in the restricted repository are far from ordinary. Everything there is essentially about dangerous research that's forbidden by the academia. อันตรายขนาด Even นั้น I เหรอ don't usually have authorization to enter. But with this letter from Sino, it shouldn't be a problem. That's right. Granted, the academia is very supportive when it comes to research. They encourage scholars to conduct all kinds of studies. However, some forms of research have proven to be so dangerous that the Matra have to step in and put a stop to them. Normally, after some particular research becomes prohibited, the majority of the related files will be destroyed. โหทำอะไร But ทิ้ง some เลยอะ information may be retained as a record to warn later researchers. Such information is kept in the restricted repository, which is heavily guarded. Follow me. I'll show you. Hopefully, we'll find the answers that Sino is looking for. The restricted repository. ห้องข้อมูลลับ Sounds kinda dangerous. We'd better keep an eye out. จ้าไปหมดเย่เปิดแล้ว เราจะติดเควสพี่โน่อีกไหมเนี่ย ดูเหมือนว่า
ดูสิไปทำไม The scribe's work is simple, which is หรือ exactly ว่า why ใกล้ I จ took บ the แล้ว position. ไม่ใช่โน่ไปดูเล่นให้ถึงที่สุดก่อนแล้วกันจะจบแล้วหรือเปล่าเฮ้ยสูงหรือข้างใต้หรือไงอ่ะอยู่ข้างนอกเหรอข้างนอกตรงไหนอ่ะฮะโอเคคุย Okay, I understand. Since Sino is vouching for you, I suppose we can trust you. You may browse the information regarding, but I'd suggest avoiding any other research files. Sometimes the less you know, the better. So Wow, this is the homework. restricted repository. I never thought I'd see the inside of it. This is a first for both you and me. There are many who do not openly converse with others within the academia. But even so, there are very few who I feel could be trusted with a real secret. Sino happens to be one of... Even though he's no longer in the academia, I still trust him. And that goes for anyone he trusts as well. The files are over there. Just make it quick. มีความลับอะไรซ่อนอยู่นะอุ้ยชีวิตจับคนเอกสารวิชาสัญญาศาสตร์ถูกจับคนร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอถูกครอบงำด้วยความประสาทอันหนึ่งก็ Whoa, there's a lot to read here. Have you found anything yet? ชื่อนางวิจัย It reminds Paimon of Sino's former partner. His former partner? อัน That นี้ would คู่ be หู Taj ไซโน่ Radkani. But you're not far off. Mortada Radkani was Taj's only son. What? Taj's son went to prison for ลูกชายของ researching รุ่น the Court พี่ of Desolation? ถูกจับเข้าคุก Why do you sound so surprised? You're ทำไม a ต้อง mantra, ตกใจ aren't ขนาด you? นั้นด้วย นายไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่มาตราหรอ It's just that เปล่า they arrested him in เพราะตอนนั้น secret, การจับ so it กุม was แบ never บเ publicly งียบๆไม่ได้ known. เปิดเผยต่อสาธาร All I ณะ knew was that Taj's son was taken to prison. It's not just me. I bet even Sino didn't know about it. No. Unfortunately, there isn't. He took his own life not long after he went to prison. อ้าว You've heard about Taj, right? I know Nabil has. Every Matra knows him. I would say he's probably pushing 50 this year, which makes him one of the most experienced Matra. He is a man of integrity and honesty, and has made countless achievements. His reputation goes back a long way now. He used to be Sino's only partner. Taj is also skilled with the polearm, so the two of them used to practice together when they weren't out on a mission. Ah, right. I heard Sino mention that before.
But one day, Taj suddenly decided to retire from active duty and transfer to an administrative position. I wonder if it had anything to do with the Mortada สวัส incident. ดีคุณแอลติดเควสอื่นอยู่ Taj was ไม่ได้เล่น already เควส very ตาม well known by the ปก time คลิปเลย Mortada was born. So when Mortada came to study at the academia, everyone had high expectations of him. He had to face a lot of pressure. Then he had an unpleasant dispute with his father, but they were eventually able to work things out. Not long after they had reconciled, Mortada was caught studying the Court of Desolation, which is in violation of academia rules. Taj arrested his son and put him behind bars. He begged for leniency, but Taj wouldn't agree. Shortly after, Mortada slit his own throat with the pieces of a broken bowl. By the time Taj arrived at the scene, it was already too late. Since then, Taj has been periodically coming to the repository. He'll hold the files from his son's research with a remorseful look on his face. I guess that's why he chose to move to administrative work. I had no idea that happened. That must be really hard for Taj. I've never heard him. That's awful. Paimon feels terrible now. Are you okay, Traveler? Wait, don't tell me you're starting to suspect Taj now. Impossible. Taj would never do that. I mean, yes, he does have a big reputation and has access to such research. ก็ไม่เนียนห This รือ is เปล่า Taj we're talking about. He would never do anything against regulations. Never. But if you claim that the canned knowledge was originating from the academia, then Taj is indeed a suspect. Because he was the only one who could have recently gone through research files about the Court of Desolation. There are so many files about those ruins that it would be difficult to restart any research, since the 7 original researchers were put behind bars. It's hard enough just trying to make sense of these files. However, if the files were made into canned knowledge, they could be understood immediately. By doing so, one could restart the research outside the academia without anyone ever noticing. But even so... According to the legends, the treasures inside the Court of Desolation could allow someone to see beyond life and death. Or even bring the dead back to life, right? อ๋อเจอฟิ Maybe กที่ Taj ค is นนั้น trying to bring more Taj. Though I don't really believe Taj would ever try to do something like that. I'm just telling you what I know. It's the job of the Mantra to find the truth and track down criminals. Do you have any questions? If not, it'd be best if you would leave now. Paimon's kinda confused. What should we do from here? Oh, now that I think about it, Sino suspected that the canned knowledge was coming from within the academia, right? There's no way so many boxes could ever get through without drawing any attention. Maybe we could try asking people around the gate of... Don't worry, Taj. I won't let your reputation be tarnished. อุ้ยมันใจขนาดนั้นเลยพ่อหนุ่ม Alrighty then, let's go ask around. ผ่านหน้าประตูแต่เราจะไม่ไปเพราะเราอยากเล่นเควสที่แต้มดูสิเราเล่นได้ไหมโอเคมุ่งหน้าไปหาเจ้าหน้าที่มหามาตราถ้าคุณแอลดูอยู่คุณแอลงงแน่เลย Excuse us, but is Sino เรื่องมันไม่ต่อกันสวัสดีพวกเรามาถามเซโนที่สถาบัน You two look familiar. Are you friends of Mahamatra Sino? I'm afraid he's out on a mission right now. But if you'd like, I can pass whatever message you might have on to him. We ran into this เรา guy จะ by วิ่ง the ไปเหรอ gate, and he seems really eager to speak with the mantra. It ข sounds อ like ขอ something ร้องให้มา urgent. หามาหา
Oh? If you don't mind, why don't you tell me about it first? คนนี้เขาเป็นอะไร Siraj. ฮะ Siraj. ชื่อ That คุณบุตร name จัง sounds familiar. Isn't he? Vahumana researcher? Yes, one of their most renowned, in fact. I hear ใน he's ระดับ as หัวกะ daring ทิเลย as เนาะ he is intelligent. There are rumors he'll become Vahumana's next sage. But please continue, good sir. What about Siraj? I want to report him for conducting a dangerous เปิดโปง experiment. ทำไมอะ He kidnapped me, tied me up, and took me to that horrible cave. Experimental มันรุนแรง equipment ขนาดนั้นเลยเหรอ everywhere. ขอรับพาตัวผมมันผมไว้ในถ้ำที่น่ากลัว โอ้ทดลองกับ I ม ran นุษย์ as fast as I ไอ้ could. นี่โดนไล่ A ออก little แน่นอน slower and he would have caught me. ผมวิ่งหนีอยังสุดชีวิต แต่นิดเดียวอีกนิดเดียวก็เกิดถูกเขาจับได้ There's no rush. Please. ไม่ต้องรีบ Take your ร้อย time. ใจเย็นๆ ค่อยๆพูดนะ What kind of experiments was he conducting? ถ้ำนั้น Where อยู่ is ที่ไหน this? I don't remember. ผมจำไม่ได้ เธอกุเรื่องหรือเปล่าแต่เราไม่ควรเบมเหยื่อนะควรเชื่อเหยื่อไว้ก่อน Huh? You can't เรื่ remember? องสำคัญขนาดนั้นทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะ เขาตกใจหรือเปล่าไปม่อน เราต้องเชื่อเหยื่อก่อน All I remember is Siraj walking towards me, and then my head started feeling weird. It's like a nightmare that I can't recall. I just know that that place is dangerous and that they must be stopped. Oh, I heard they conduct business in the tavern. We have to hurry. แล้ว Even เรา if what you say is เมาหรือเปล่าเนี่ย all right, I'll have some of my colleagues look into Siraj. เราต้องเป็นนักสืบ น่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ คุณแอล But before that, I would like to administer the Matra lie detector test. แสดงว่า You think ไม่ I'm เชื่อ lying? ว่าคนนี้ โดนลักพาตัว Please don't take it the wrong way. This is just standard protocol. ทำตามระเบียบ Sorry, but can you two wait out here a little while? We'll be back soon. ไม่ให้เราไปด้วยเหรอ ว้ายออกมาแล้ว คนหล่อ คนหล่อคนเหลี่ยม Let me bring you up to speed. มันสะดุ First ดหรือ things เปล่า first, Ilyas passed the lie detector test. เน็ตไม่ดีแล้วแน่เลย หรือว่าเราคิดไปเอง This indicates that what he said is highly fine. credible. As such, we've decided to launch an investigation based on the leads he provided. น่าเชื่อถือสุ Per ด protocol, this matter was reported to Acting Grand Sage Alhaitham. After hearing about it, he left a message for Mahamatra Sino and then asked to join the investigation. โอ้คุณแอล สงสัยจะไลฟ์ไม่ได้แล้วล่ะ กระตุก มันเป็นที่เน็ตอะเน็ตเราไม่ดีอะแต่มันขึ้นสูงกว่าเมื่อวานอีกนะ มันกระตุกใช่ไหม Huh. It's kind of weird for you to be working with the mantra. Is there a special reason? You're overthinking things. My interest was piqued is all. Really? I'm surprised you have this much free time. In that case, let's join in as well, shall we, traveler? ดี It's มากเลย already ไปมอน against ที่เสน protocol อ for แบบ Acting นี้ Grand Sage Alhaitham to participate in this investigation. As for you two,
Oh, never mind. After all, you were the ones who brought Ilyas here. I'll allow you to accompany us, but you have to promise to keep everything confidential. รับทราบมันจะเป็นความลับตลอดไป Don't you worry, our lips are sealed. ใช่เก่งมาก All right, in that case, I'll fill you in on what we know so far. Ilyas claimed that Siraj will be conducting some business with a Kasharawar researcher at the tavern. This is one of his few clear memories. It seems he stumbled upon this information while escaping. ภาควิชาเทคโนโลยีไม่ค่อยรู้จักใครในภาคนี้ Incidentally, Siraj isn't at the academia right now. He applied for long-term off-site research 1 month ago. It's close to the time that Ilyas had given, so we've decided to head to the tavern and investigate any suspicious persons. That's right. Okay. Arav, prepare to head out. You two, do as you will. Oh, come on! We บอกแล้วไงพวกเราจะไปด้วยใช่ไหมไปม่อนงอนแล้วออกผิดทางไหมเนี่ยอันนี้ทางข้างหลังปะออกประตูเนี่ยเว้ยผิดประตูทุกประตูเลยเหรอนี่ทางนี้เดินลงมันจะหลงอะไรได้ขนาดนั้นนี่ก็ออกอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยนี่เดินเข้าห้องสมุดหรือเปล่าเนี่ยสุดยอดไม่รู้จะหลงไว้ไหนอีกแล้วอ่ะเดินผิดเดินถูกเดินออกไปตรงไปนะตรงไปนี่ประตูใหญ่เราจะเจออะไรที่ร้านเหล้าเราควรมาตอนกลางคืนหรือเปล่ากินเหล้าเขากินตอนกลางคืนกัน We're here, Acting Grand Sage Alhaitham. What's our next course of action? Acting Grand Sage Alhaitham. ถามความเห็นไม่ตอบเขา Looks like you haven't read any memos lately. ว้า The new Academia decree clearly states that even a sage doesn't have the authority to interfere with the Matra's actions during an ongoing investigation. โอ้เธอมาดูเฉยๆใช่ไหมพี่แต้ม If your superior were here, he wouldn't be asking me what to do. Instead, he'd be telling me to stay out of the way. You're right. Understood. Then please wait here as we lock down the perimeter and search for suspicious persons. Ilyas, please stay here. Acting Grand Sage Alhaitham, I'll have to trouble you with the protection of our primary witness. เขาเป็นเจ้าเหมียนผู้อ่อนแอเขาจะปกป้องได้ยังไงล่ะเดี๋ยวฉันรับหน้าที่นั้นเอง Sure, though I'd rather he just protect himself. เขาเป็นนักวิชาการเฉยๆนะเป็นแค่นักเรียนตัวน้อยที่ชอบทำวิจัย You're the same as ever, casually ignoring people just like you did back at Aru No Village. son no care Answering a simplistic question only enables the questioner. Besides, I need him to understand my position clearly. Arav has just as many doubts about my coming along as you do. เอ้าฉันก็สนใจว่าทำไมนายตามมาด้วย But unlike you two,
He's making this matter more complicated than it is, with his considerations like the acting Grand Sage is trying to seize the Matra's powers. That question was obviously bait. The Matra were once under the influence of the sages, and so were often subject to these bureaucratic traps. The test was strictly unnecessary, though. I hope that our exchange will assure him that I won't interfere with their work this time. Why is this so ซับซ้อนจัง ใช่ คิดเหมือนไปหมดเล This is ย why I was against becoming the acting Grand Sage from the very first. Titles and rank inevitably make a lot of things more troublesome than usual. Excuse me, ยิ่งสูง acting ยิ่งยุ่ง Grand Sage Alhaitham. I've had a question on my mind, and I need to know the answer no matter what. Have we met before? ทำไมถึงเขาเป็นเสมียนผู้อ่อนแอถึงเขาไม่ดังแต่เขาหล่อนะ No, I have no recollection of ไม่ ever เคย meeting you. จำไม่ได้ว่าเคยเจอเธอ Haha, I thought so ผม too. ก็ว่าคนแบบผ I มคน probably เดียวคุณ wouldn't have ไม่ had ใช่กับ anything to do with someone of your caliber. Then why did you ask? งั้นจะถามทำไม Well, ดุ for จัง some reason I felt a sense of familiarity when I met you for the first time. รู้สึกคุ้นเคยเหรอทำไมอะ Really? A misperception, perhaps. Or... คิดไปเองหรือว่าอะไรอะ Acting Grand Sage Alhaitham, we've apprehended a suspect. ตัวผู้ต้องสงสัย โอเค ใคร Siraj? No, it's the Ksharawar ไม่ใช่ researcher who has dealings with him. น่ะ His name is Narendra. คนที่เราสงสัยไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นคาเวซะอีก Acting Sage Alhaitham. Wait, can someone please explain what's going on? I admit that I did steal some mechanical components from the lab and sell them, but does something like that really warrant the personal interest of the acting Grand Sage? What have I gotten myself into? I know I let greed get the best of me, but please, I promise that this won't ever happen again. หน้าความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ I would like to ask him a few questions. Of course. ได้แน่นอน Do you know Siraj? Yeah, that's the name of my buyer. He asked to make the transaction at the tavern, but he never showed up. ก็คือขโมยของมาขาย What were the details of this transaction? ที่วิจัยน่าจะซื้อขายคือ He's doing some kind of experiment that seems to require many power generators and electrical components that can only be found in our project. He contacted me in private and said that he'd pay a large sum of Mora if I was willing to put some aside for him, under the pretense of them being defective parts. We had originally agreed to meet at the tavern earlier today to do the trade. I sure didn't expect to get stood up. Or Don't he? Perhaps Siraj was aware that Ilyas might leak information, so he intentionally didn't show up. จงใจไม่ Whatever มา the ตาม case, it seems that this lead ends here. The good news is, regardless of what Siraj was planning, his progress will now be severely hindered by a lack of power generators and electrical components. We still have time to conduct our investigation. Do you have any more questions for the suspect? No, he's all yours. But I'd like to borrow Ilyas for a while. Oh, that's fine. We conducted a comprehensive lie detection exam, which showed that he has a genuine case of amnesia. We're not planning to pursue any further breakthroughs on that front. However, I am curious, what do you need him for exactly? I've read some papers regarding amnesia, and I'd like to try restoring his memories. I see. We'll be returning to the academia then. I'll leave Ilyas in your care. โดนจับซะแล้วคนนั้น ให้ตามไปไหนอ่ะวิเอ้าเข้า
show up at the tavern, and Narendra didn't give us any leads. Alhaitham, are you serious about seeing things through? Paimon's pretty surprised that you're this interested in the case. I thought you would have guessed the reason by now. ฉันจะคาดเดาได้ยังไงอะเธอคาดเดาถึงไหนแล้วเนี่ยฉันยังไม่รู้เลยนะ Paimon has no clue. Hey, do you know? อ๋อรู้จักเหรอ We were classmates. เพื่อนร่วมรุ่น Oh, so that's why you asked to come along when Arav briefed you on the situation. So you're not here because you're interested in the case itself, but because you know the suspect? You couldn't be further from the truth, but I wasn't expecting much from you to begin with. ทำไมคุณแอลการบ้านเยอะจังวันนี้จะมาขิงอาทิตย์นี้ไม่มีการบ้านเลย For the time being, all you need to know is that we were once classmates. I became the scribe afterwards while he continued his academic endeavors. He submitted a thesis 1 year ago, and the Grand Sage at the time asked for my opinion. I did not approve of it because it committed one of the 6 cardinal sins by touching upon human evolution. อิจฉาตาร้อนสู้ๆคุณแอลเสร็จแล้วจะได้โล่ง From violating matters regarding human evolution to attempting the forbidden and fearing none, the 6 cardinal sins are the origin of all evil in this world. They are also what the sages use as a reference when formulating or amending the rules of the academia. My opinion was that Suraj's research was both overly naive and in violation of various core principles. The Grand Sage took some of my suggestions on board and ultimately decided to reject the application. So that's why he's buying energy sources and electrical components. มันก็ไม่น่าจะผิดอะไรไหมนะวิจัยแต่ว่าถ้าวิจัยกับคนเป็นมันก็น่าจะมันต้องเป็นวิจัยที่เกี่ยวกับการสังเกตไหมสังเกตคนแต่ละระดับอายุอ่ะมันถึงจะไม่ผิดอ่ะ ครับผมจะสู้ He's most likely trying to circumvent the rules and conduct his experiment in secret. อ๋อไม่ได้รับการอนุญาตก็ไม่ควรวิจัย ใช่ต้องหยุดเขาให้ได้นะ Maybe something new will pop up. I'm sorry, but I've already tried many times. And no matter how hard I try, it feels like everything in my mind is shrouded in a thick mist. It is possible for a person to subconsciously forget some of their memories as a defense mechanism against extreme stress. However, these memories aren't truly lost, but merely sealed away. They can be restored with the appropriate stimulus. Now, try to recall things you care about. They don't need to be related to this case. Well, actually, I feel like I've forgotten more than just the memories of the time I was kidnapped and experimented on. The kind of person I am, the things I've done, I can remember some things, but I can't recall some others no matter how hard I try. But I do vaguely remember that there are 2 things that I have to do no matter what. Do tell. The first is to get my paycheck from Academia and give it to my younger sister in Gandharvaville. I'm not sure about the details, but it seems that I would send money to my younger sister every month to pay for family expenses.
And the second thing? อย่างที่สองอ่ะ I can't นึกไม่อ remember. อก Sorry, there's just so much I can't recall. Not unexpected. ไม่น่าแปลกใจ However, you're the only You one who can't has seen tell him Siraj to. and knows the exact location of his cave at present. As such, we'll do everything we can to help you regain your memories. Losing your memories must be really painful. But don't you แสดงว่าถ้ำอาจจะอยู่ระหว่างทางไปที่หมู่บ้านนะ Oh, thank you so much. ขอบคุณนะ This feeling, it's more than just pain. I don't know ความ how to รู้สึกที่ฉัน describe อ it. ธิบายไม่ถูก I have so few memories that I don't even have a clear idea of who I am. And my head's always ringing. It feels like I could faint at any moment. But amidst all that, it also feels like I've been set free somehow. เธอไม่ได้เมาเหล้าใช่ไหมอ่ะ ฉันสงสัยมากว่าเธอเมาเหล้าหรือเปล่า I have you all to thank for bringing me what clarity I do have right now. Now, I do remember that I worked part-time at a place in the academia called the Research Preparation Center. That's also where I got my monthly paycheck. ทุกเดือนจะได้รับเงินเดือนจากที่นั่น I see. In that case, let's go and find whoever's in charge there. โอเคกดผิดอยู่ข้างบนเนาะ จริงๆเราวาร์ปเลยก็ได้นะเนี่ย ประตูเปิด อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ในห้องสมุดหัวดำไม่มีหนังสืออยู่ตรงนั้นหรอกนะ Oh, Acting Grand Sage Alhaitham. I've sent this period's research expenses report to your office. Have you taken a look? Are there any issues with it? I did. Recent research expenses have decreased quite a bit compared to past figures. Yes, so that is primarily because there are fewer scholars with research needs. ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ที่นี่อยู่ด้วยการทำวิจัยเหรอ But that can be a rather convoluted topic. Might I ask why you are here today? I believe you know this individual. His name is Ilyas. He worked part-time here, and he's here for his เขามาทำ paycheck. เงินเดือน Oh, yes, of course. Though, Ilyas, where have you been these past few days? That was our busy period, but then you disappeared without a word. Everyone had to pick up the slack. I'm sorry, something วัน unexpected นี้ came up. ทำผมเกิดเรื่องขึ้นนะ But I know I've caused trouble for everyone. ขอโทษที่ทำ Is there anything I can do to make up for it? The other researchers have more or less finished your share of the work. However, there is one thing that is yet to... You remember Chandra? You were in charge of following up on his off-site research application. Chandra. He retracted his application a few days ago and canceled his off-site project.
He's the 12th person to retract a research application this month. I'd like you to ask him why he did that. Chandra is probably having coffee at this hour, so you can find him at the cafe. Understood. Then, about my paycheck. แล้วเงินเดือนได้ทำงานไม่ครบเดือนหรือเปล่า Return. However, make sure you don't disappear without saying anything again. Be considerate to your colleagues and give them some forewarning at least. ใช่เพิ่งผ่าน Is ไปเอง this acceptable? แต่บอกเหตุผลไปเขาอาจจะยอมก็ได้นั้น I have no objections. ทำไมถามพี่แต้มตลอดเลยอย่างเชิงพี่แต้มเหรอนี่ใช่ร้านนี้เนี่ยไม่ใช่อ๋อนั่งอยู่ข้างนอก Alias? Long time no see. What can I do for you? I heard that you canceled your research project, so I'm just here to ask you why. นั่นน่ะสิทำไมถึงยกเลิก It's really nothing special. I just don't feel like going anymore. เฮ้มันล้มเลิกอยู่ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ I'm not the only one who canceled, right? I mean, people have had no motivation to conduct research lately, haven't they? ทำไมอ่ะ No motivation to conduct research? Yeah. Say, who might you be? ดูคุณตาอย่าง Sort นี้ of ไม่รู้ familiar. Oh, don't mind me. Please, continue. Well, with the downfall of the sages not long ago, many of the projects that they led were put พว on กนัก hold ปรา while ช being ญ์ต่างลง investigated. จากตำแหน่งกันใช่ไหมล่ะถูกระงับเลยเหรอใช่ With the situation being so volatile, people are picking up random things to do to kill time. No one wants to risk starting any new research ตำแหน่ง until ไม่ it's แน่ clear นอ how น things will ก็ pan เลย out in the ไม่ future. อยากท When you say how things will pan out, you actually mean what the new sages would have interest in, right? Wow, talk about blunt. But that isn't the only reason for May lack of na motivation to talaga. start new research. So what are the other reasons? ำนั่นสิมีอะไรอีก Well, because the Akasha terminal shut down. ทำไมอ่ะแค่เรางับ Google เอง I'm sure you're all aware that we require all Okay, kinds of gonna do- knowledge to perform any of the gonna- research we do, to any of our requests for the knowledge we needed. นายติด Google ยังไงล่ะ We didn't have to spend an extended amount of time studying, so we were able to immediately run various tests and experiments. I see. พี่คนนี้เขาจะขย้ำคอเธอเอานะ You get it, right? After having Nãy had a em taste không of chạy something trên so này. amazing, who can be bothered to manually sift through data and files เซิร์ช ever Google again? 1 ครั้งแล้วก็จะซื้อตลอดไป There are only a handful of people at the academia who are starting new projects or performing research. Most people are like me, waiting for a recognized researcher to start a project before immediately applying to join. ก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยทำวิจัยอย่างนั้น Although our names will be เรา further จะไม่ down มี the วิจัย paper, ที่เป็นชื่อของ we'll ตัว have เอ a ง much easier time. We don't have to do most of the mental heavy lifting. All we have to do is เหมือน focus จะ on สะ our ดุดอี assigned กแล้วฮะ tasks. สะดุดเก่ง
เฮ้ยเขาเป็นอะไรอ่ะเขาหัวสั่นหัวคอนแล้ว What's wrong? My head. It hurts. ปวดหัวปวดหัวหนักเลยเนี่ย Now, I remember what Siraj said to me as he approached. You will become Siraj number 36. Fuse yourself with a consciousness under my control. Think only in accordance with a set module, like a worker bee in a beehive. Paimon doesn't get it. What does that even mean? It's what Siraj was researching and the topic of the thesis he had submitted. Collective consciousness and the path of evolution. และเส้นทางการวิวัฒนาการฉันสงสัยทั้งสองอย่างเลยไม่เลือกได้ไหม Siraj believed that by achieving 3 objectives, he could create a collective consciousness in human society and drive humans toward their ultimate evolution. และช่วยขับเคลื่อนให้มันมุ่งหน้าไปสู่จะให้มนุษย์วิวัฒนาการ First, ยัง he ไง would rank test subjects in descending order of ability, with number 1 serving as the overmind. This overmind would then divide tasks into numerous modules and delegate them to the collective's members based on their assigned number. Lastly, members would share their memories and emotions to facilitate the rapid exchange of information within the collective. Paimon still doesn't get it. What's the point of all that? Think of it as linking many minds together and tailoring a given mind's assigned work based on its compatibility. Eventually, everyone's minds will be consolidated into a new form of existence that is both an individual and an organization. Siraj believes this collective consciousness is superior to individual humans. Whoa. Squishing a whole bunch of people together? Paimon thinks that sounds horrible. ยำรวมกันก่อน It's just as alhaitham ปล่อยมอนเธอพูดน่ากลัว Siraj กว่า gave อีก all the test subjects different numbers. Bigger numbers meant you had a lower rank, so your assigned tasks were less complex, such as being responsible for everyone's basic needs. Smaller numbers were ranked higher, so you'd be given more complex assignments like planning for the future. Siraj referred to me as number 36, and I think that was a low-ranking number. I also recall that Siraj said his plan was proceeding very quickly, and that the hive would soon be complete. Oh no, then we gotta มัน hurry. ดูน่ากลัวจัง Stop him before it's complete. I tried my best, but that's all I can remember. I still can't recall where the cave is. I'm really เขา sorry. จะให้ทุกคนคิดเหมือนเพิ่งงานเนาะหรือยังไงอะน่าเสียดายที่ว่าได้ตอนนี้จำไม่ได้ว่าทำอยู่ที่ไหน Take your time. You'll eventually remember it all. However, something doesn't seem right. Some details don't add up. What's off? มีจุดไหนแปลก You were only designated as number 36? หมายเล What ข a shame. 36 From what I can see, น่า your เสียดาย talents สำห merit รับ a ฉัน smaller แล้ว number. ภาษาของเธอมีมากกว่าเยอะมาก I'm not sure what Siraj's numbering system is based on. ตั้ง Anyway, we're done here. Let's go. Please, wait. อาจจะเป็นจำนวนคนหรือเปล่าคนเข้าก่อนเข้าหลังทุกคน I รอ heard you ก่อ all น talking about Siraj just now. Are you looking for him? Huh?
Do you know something? นั่นสิมีเบาะแสหรือไง Siraj is pretty popular as of late. I heard he's gained recognition from a lot of well-known researchers. Supposedly, he's a strong contender for being one of the next sages. There are many who would give up everything to be a part of his research team. I'm nothing special, though, so I doubt I'd get the opportunity. That said, I do know a researcher who received an invitation from Siraj but declined it. Her name is Janaki. If you're interested, you can try to find her. She's usually reading at the pavilion in the garden. ดูแมพอยู่ตรงไหนอยู่ใต้ตลาดหรอก็ไปดูสิหรืออยู่ในห้องสมุดอยู่ในห้องสมุดสวัสดีเมนเซียวคุณเมนเซียวชื่ออ่านว่าอะไรอะโชจังเหรอหรือว่าโชชานเหรอ Wait. Huh? No. เสียงกระตุกมากเลยอะเน็ตเราไม่ดีเลยอะหรือว่าเลิกไลฟ์ดีไหมโชจังถูกต้องแล้วหรอไลฟ์ไม่ได้เนาะเนี่ยเปลี่ยนไปใช้เนนหอก็ไม่ดีลองดูสิสะดุดกว่าเดิมอะกลับมาใช้เน็ตตัวเองไม่รู้จะแก้ยังไงแก้ก็คือต้องกลับบ้านแล้วกว่าจะกลับบ้านคือเดือนมีนาเมษายนBook learning alone is not enough to cultivate intelligence. All those scholars in the academia are prime examples. สงสารคนมานั่งดูอ่ะอย่าไม่ให้เสร็จกันแล้วกันนะเพราะเราอยากอัดไว้ดูเองด้วยอ่ะเราแบบเสียงกระตุกอยู่ตรงไหนเลยอีกแล้วเหรอไล่ดับแล้ว
ทำไม่ดับเนี่ยนึกว่าไรดับอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยห้องนี้เปิดอยู่ข้างบนเลยหรอNPC ตัวนี้คือคนไหนมีเสียงอีกแล้วได้เลยคนนี้ปกติยืนตรงนี้หรอไม่คุ้นเลย Are you Janaki? We'd like to ask you a couple of things about Siraj. Ilyas? Do you know me? I'm sorry, but I don't recognize you. Are you playing dumb with me? No, I'm not. I actually have amnesia, so I've lost a lot of my memory. And? Are you trying to say that I should forgive you just because you've forgotten what you've done? เสียงดุจัง Or are you using the acting grand sage as backup to settle things with me? The two biggest loners teaming up. What a terrible thought. That's enough. There seems to be a dispute between the two of you, but I have no interest in that. ก็จริงของพี่แกแต่พี่หูปากเลยเหรอมันดูแรงจัง I heard that Siraj once invited you to join his project. Is that true? So, what if it is? ถ้าใช่แล้วจะทำไม Siraj did extend an invitation to me, and I was also interested in his project. I think it was about collective consciousness or something. Anyway, he said that I could be number 45. I refused because I thought that rank was too low. 45 อ๋อต่ำเกิน No one wants to be placed at the bottom. Certainly not me. Ilyas is number 36, and Janaki was supposed to be number 45. Ugh, just how many people did Siraj have his eyes on? น่าจะหลายคนอะ Did Siraj tell you how he assigned numbers? Yeah. Remember how the sages took advantage of the Akasha and extracted Yana energy from our heads back then? They left a document that records the amount of Yana energy that the Akasha had extracted from each person. จะดึงความรู้จากหัวคนหรอ I don't know how Siraj got his hands on that document, but he used it as the basis for his numbering system. I see. He believes that this data can be used to evaluate a person's computing power. จนคนผลักแซนในซูเนี่ยรู้เยอะจนหูปากเป็นเรื่องปกติจะบอกว่าเราพลาดไอ้นี่ด้วยแหละคุณโชจังพลาดของพี่ติ๊กอะตรงที่เขาให้เราเงยหน้าขึ้นอะเราไม่เจอเพราะว่าเราไปคราฟเรซินก่อนแล้วเรากลับบินลงมาก็ยืนอยู่เหนือหัวพี่เขาอะพี่เขาเลยไม่พูดหรือเราไม่เห็นไดอะล็อกเนี่ยแหละเสียดายมาก
Putting aside the validity of the data, it is meaningless to judge individuals based solely on their jnana energy. ใช่เห็นในข้อมูลเขาเล่นกันอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าพี่ติ๊กเขาพูดคำไหนกันแน่เสียดาย At most, jnana energy can only be seen as representing a portion of a person's abilities. Humans are complicated beings, so it is impossible to evaluate them using a single criterion. See? I knew I couldn't have only been ranked as 45. What else do you know about Suraj? That's it. He came to me, I refused, and that was the end of it. Is there anything else you needed? If not, I'm out of here. I've had enough of this eyesore. เฮ้ยเขาดูโกรธมากเลยอะทำเรื่องอะไรไว้เนี่ย Please wait. I still want to know ผม what ยัง I อยาก did in รู้ the ว่า past. เมื่อก่อนฝนทำอะไรลงไป You really forgot? ไม่ได้ลืมจริงดิ I swear, I don't remember จริงแท้ anything. แน่นอน Paimon can vouch for him. The mantra ไพมอน also เป็น said พ that he ยานได้เลย truly นะ lost his memories. I see. You know what? It's better this way. ก็ได้ลืมไปได้สักก็ดี I get angry just thinking about it, so I really don't have the patience to fill you in. All you need to know is that you got a lot of people in trouble back then, including me. มันดูร้ายแรงดี That's all I have to say. Goodbye. ลาล่ะ เดี๋ยวนายก็ตาม Seem ไป to like you very much. Do you really not remember anything? ใช่ดูเกลียดมากเลย I really don't. But after she said that, I've had this heavy feeling in my chest. เหมือนจะทำอะไรที่รู้สึกผิดมา I did something really horrible. Do you want to remember? Huh? Even though you're a witness against Suraj in this case, you've also lost your memory. No one can force you to remember if you don't want to. Even if you manage to remember, all you would need to do is feign ignorance and tell us that you tried the best you could, but to no avail. พอหันกลับมาดูก็สะดุดทีนึงพอเล่นทีนึงก็ไม่สะดุดอะไรวันนี้เน็ตวันนี้ I'm not sure what to do. Like I said before, for some reason I felt a sense of freedom when I realized I had lost my memories. But I feel like I shouldn't be allowed to go free so easily. I still want to remember everything. What should I do? I can look up your file. Something that caused trouble for a lot of people in the past must be on file somewhere. มัน Would จะ you มี like เก็บ me to ไว้เหร look อ into it? Yes, please. ขอรบกวนด้วย All right, then let's return to the house of Dana. We've spent enough time here, and you should go and get your paycheck. กลับไปห้องสมุด วังแห่งปัญญาห้องสมุดน่าจะซ้ำกับเมืองมอนสเตอร์ปะน้องสองคนนี้เขาจีบกันหรือเปล่า But I think it's way better to ไม่เค stay ยอ่านใน here. ตลกเลยสองคนนี้เฮ้ยทางนี้เจ้าโง่เงยหน้าสิมองข้างบนเจ้าโง่อย่างนั้นเหรอแสดงว่าเราฉลาดใช่ไหมเราไม่เห็นได้อะไรเรามาเหนือเราบินมาหาพี่ติ๊กเลยตอนนั้นอะ
Let's split up for เร็ว now. จัง Ilias, you go and deal with that. The rest of ทึบ you, รับเงิน come เดื to อ the น archives with me. ตอนฉันเป็นคนเอก We'll สาร meet back here later and then head over to Gandharvaville. Okay. Thank you all so ขอบ much. คุณทุกคนมาก Relax, Ilias. Being nervous accomplishes nothing. That's true. I'm ready. No matter what I've done, I'm ready to. I'll also try my best to remember anything else related to Siraj. We'll put an end to all of this. I'm holding you to that. See you later. see you เขา see you แล้วเนาะเราจะทำอะไรเราจะเป็นตัวชิโนบุนาฮิดะ There are still so many places. เอ๊ะอยู่ตรงไหนนี่ข้างล่างเหรอข้างบน ไม่มีบันไดขึ้นหรอตรงนี้ขึ้นออกขึ้นทางนี้รีบไปปะมันไปข้างล่างได้เหรอไหนไปสิไปได้ข้างล่างนี้ไปไหนห้องสมุดอีกห้องหนึ่งอ่ะอ๋อ คุกใช่ไหมทำไมเขาไม่เอาหนังสือออกไปอ่ะทำไมปล่อยให้ต้นไม้มันพอใช้หนังสือเสียดายหนังสืออ่ะข้างบนข้างบนมาสุ่มกาชาตรงนี้เกลือมากข้างบนเนี่ยเกลือที่สุดไอ้ลูกกลมๆนี่คืออะไรThere have been many poorly written applications lately. I guess I'll just have to reject them all. ลองเปลี่ยนที่วางมือถือสิจะเป็น Wait. Huh? No. Whatever. เผื่อมันเป็นมุมอัศจรรย์จะดีขึ้นไหมจะดีขึ้นไหม A new job, a new challenge. Okay. The important files from the last few years should all be here.อันนี้กลายเป็นโต๊ะพี่เขาหรือยังนี่เขาเดินไปไหนอ่ะเขาเดินไปเดินมา
จอมเดินละเมอ เป็นคนชอบเดินละเมอ What's wrong? ชอบเดินละเมอ คนที่ละเมอแล้วชอบทำวิจัยก็มีน้องเลลานะ Nothing. Anyway, I found Ilyas's file. Let's meet downstairs. What have I done? ไม่ใช่ไงมันก็ยังสะดุดอยู่ดี This file indicates that you were once commended by the academia for your courage and sense of justice. You were considered a hero. Huh? Me? Yes. Your instructor was engaging in academic fraud, and you were the one who reported him. Your report was found to be true after a series of investigations, and your instructor was brought to justice by the Matra. เล่นอันนี้จบแล้วอยากปิดไลฟ์เลยดีกว่า ตอนแรกว่าจะเดินฟาร์มของว่า This incident caused quite the commotion, and the academia sent you a commendation. Ah, ปวดหัวอีกแล้ว What is it? Are any memories coming back to you? No, it's just. ไม่มีผมแค่รู้สึกปวดหัว Feels like it's being ripped apart again. It's. นั่น Did I seriously do that? Then why? ได้ทำอะไรอ่ะ Let's put this matter aside for now. It isn't directly related to Siraj, so there's no need to push yourself over it. I'm sorry. ขอโทษ That should have been something good to hear, but my body is instinctively rejecting it. I feel like I'll black out if I try ความ to สู้ชี remember. วิต ใช่แต่ชีวิตสู้กับมันไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ดีแบบไม่ดีมากๆ Take it slow. Recovering memories is แล้วเรา no ลืมกด easy เรคคอร์ด task, especially when it involves เจริญ memories อะ that you don't want to remember. ไลค์กดไลค์อย่างเดียวลืมกดเรคคอร์ด Just do what you think is right. Thank you. I'm not sure how you're so calm and composed all the time, but it does make me feel more confident about the situation I'm in. Let's head to Gandharvaville and deliver Ilyas's paycheck to his sister. Come on!เพลงตรงนี้พอจ้ะ We คนไหน should be คือน้อง close. สาว Let me think. It should be this way. ปรึกษาอะไรกัน Ilyas, what are you doing back here? อ๋อ นี่คือพ่อ Dad, it's nothing. I was just wondering how everyone was doing. มันหนักกว่าเดิมปะ You รู้ sure สึกมันหนักกว่า everything's ที่เดิม okay?
Did they bully you again? It's all right. You can tell us. ปวดหัวอีกแล้ว Ilyas, what's wrong? I'm fine. Just a minor headache. I haven't been getting much rest lately. Back then, I told you not to be a hero. Look how things turned out. I can't imagine how things are going for you at the academia. We've even been receiving threat letters. You don't have to force yourself to stay at the academia. You can all. I'm all right. I just ต้น need ขู่ a เรื่อง little อะไร rest. อ่ะ Ilyas doesn't seem like he wants them to know that he has amnesia. Hey! That's enough, you two. Ilyas isn't feeling well. You can keep nagging him once we get home. Ilyas, let's เสียง find somewhere NPC to น่ารั talk. กเราว่ามันเป็นหนักกว่าเดิมกลับมาที่เดิมสิหนักกว่าเดิมจริงด้วยมันขึ้นแค่4G บวกเองนะ 5G หายไปแล้ว เราก็จะไลฟ์ไม่ได้แล้วถ้าไลฟ์ตัดก็ไม่ไหวนะทุกคนมันหนักกว่าเดิมจริงๆเราไปคุยที่ไหนดี So, how's your headache? It's much better now. Oh, here. It's this month's paycheck. How's everything at home? Same old, same old. It's just that everyone's worried about you. Don't mind their nagging. Deep down, they know that you did the right thing. It's just that after hearing a lot of bad rumors about you and seeing all the threatening letters, well, they're mom and dad. Maybe they just want you to conform a bit more. Conform. Yeah, you don't remember? After the incident, you... หลังจากเหตุการณ์ Ilyas? What's wrong? Ah, I see. I remember now. Don't worry. I remember now. นึกออกแล้วเหรอ You're acting a little weird today, you know? Anyway, I understand your decision. But Mom, Dad, and I just want you to be happy. หรือเขาพยายามหาเงินให้ได้เยอะๆให้ครอบครัวก็เลยยอมเข้า I don't การทดล care อง if you're a hero or not. I just want you to enjoy life and relax more. Your understanding is a great comfort to him. Is it? That's good. Are you a friend of his? More so these two. My name is Alhaitham, and this is the Traveler in Paimon. ยืนเข่าเอว Oh, that rings a bell. At any rate, I feel more at ease knowing that my brother has friends. Would you like to join us for dinner? I just happened to buy some extra food. Sorry, but I still have ไปม่อน things ต้อง I อยาก need to กิน take แน่ care ๆเล of. ยชวนไปม่อนที Well, that's a shame. Okay, I'll get going then. Take care of yourself, Ilyas. Don't worry. I won't do anything to make you guys worry again. You remember now? นึกออกแล้ว Yes, I do. นึกออกแล้วครับ Thanks for that. You know, you don't seem like such a bad person. Is that your way of conveying gratitude? Oh, my apologies. ขอโทษ But ด้วย I meant every word. ให้รู้สึกอย่างนั้นจ Remember when ริ I ง asked at the tavern if we had ever met? I said that there was a sense of familiarity, but what I really meant was a sense of loathing. ๆเอ๊ะทำไมเคยเกลียดทำไมเกลียดพี่เขาล่ะ
Yeah, but having spent some time with you, I realized that you're not someone I dislike to that extent. Strange, isn't it? Why did I have those thoughts at that time? My strength is that I don't care about what others think. If you could also develop this quality, then you won't be as bothered by complicated social relationships. It'd be great if I could think like you. But first things first. I remember where Siraj's cave is now. I'll take you there. Really? อยู่ตรงไหนเนี่ยจริงเหรอเยี่ยมไปเลย Paimon remembers that you said there are 2 things that you had to do. We've only checked off 1, right? What about the other one? Are we not gonna do that first? There are more important things at hand. ถ้ามันแบบมัน We have สำ to คัญ stop Siraj before he completes his ต้องไปหยุด collective ก่อน consciousness, or it'll be too late. You're right. โอเค Let's head out. ก็จริงนะไม่ต้องหลบไปอยู่ไกลนะดูสิมีถ้ำอยู่แถวนี้สินะความหนาวกำลังมาเยือนแต่หนาวเพิ่มอีกนะ The scribe's work is simple, เฮ้ย which is exactly why I took the น้อง position. หายไปไหนโอเคกลับมาแล้วนึกว่าหายน้องวีหายจากจอเมื่อกี้ หนูไม่ลงตรงนี้น้ำไม่ท่วมเหรอตอนไม่ท่วมไม่น่าท่วมจริง This is the place. ที่นี่แหละ So well hidden. But there's nothing spooky about it. เข้าไปดูกันสู้ได้อยู่หรอกมั้งเปลี่ยนแล้วไม่เลยแล้วเป็นชิ้นลูก What'd they do this time? โอ้ถ้าเหมือนถ้ำจริงๆเลยกันเจนหุ้ยจะมีลงมาอยู่ดีๆเขาก็โดดน้ำลงมามันสูงมากเลยนั่นว้ายมีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าสาหร่ายนี่มันชอบอยู่ในน้ำไม่ดี Weird. It's แปลก bigger จัง on the ข้าง inside ใน than ใหญ่กว่าที่ Paimon คิดซะอีก imagined. Are you sure it's still a work in progress? ตกกระจาย Ilyas, do you remember this place? Huh? นี่หายไปแล้ว I don't sense him nearby. มันสูงมากเลยตอนที่เราลงมาเขาจะกล้าโดดลงมาเหรอ He gets separated from us? Should we wait here or turn around and look for him? There's no need for that. Let's keep เดินหน้า moving. กันต่อเถอะ Alright. We'll continue in and see if he catches up to us.
สำรวจอ่ะขึ้นได้ไหมที่นอนไม่มีอะไรมันแค่เตียงนอนเก้าอี้ลูกแทนเลยมีหลายเต็นท์นะมีน้ำตกอยู่ในนี้ด้วยโอ้พาไปไหนน่ะ It's okay, Ilyas. You've done more than enough for me already. I don't understand. Everyone knows that Johnny is stealing your research. Why is no one willing to go public with the truth? He shamelessly used your thesis to send in a project application, and whenever the project hits a wall, he asks you for help. Everyone knows what's going on. Do you know how many people are working on that project? If Johnny was kicked out because of academic fraud, that'd be the end of the project. Too many people would be affected. But he's obviously taking advantage of you! He throws you the hardest work, and after you're done pulling all-nighters, he struts around with your research data and takes credit for it. โดนขโมยงานวิจัยเหรอ It's not right! Why are you putting up with this? A lot of people warned me to not say anything, and I think they have a point. This is just how things are. All I want is to graduate without any problems. พูดแทนใจดำจัง It's okay. He's at least paying me. Half a year of your time and effort, ทำงานหนักมาทุก countless ปี all-nighters, and Oh, casual oh, threats and no. insults, all for a Don't measly do, don't 20,000 mora? เงิน20,000 โมราเอง He's treating people like cattle. Enough. It's fine. I just need to suck it up and get it done. What's the matter? เอเธอร์อัปเกรดเป็นเจนยานทิพย์ไปแล้วเรียบร้อย You could read minds this whole time and you never told Paimon? มันบอกว่าในการอ่านใจ Of course not. เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่อ่ะแล้วคืออะไรอ่ะ I was also able to see those memories just now. มาซึมจำบางส่ They วน were probably the ones that leaked out while Ilyas was connecting to the collective consciousness. Connecting collective consciousness? It's clear that this place isn't a work in progress. The hive has long been finished. The collective consciousness project is already complete, and Ilyas is now returning to the collective. Not entirely. Keep walking and you'll see why. เรื่องนี้ต้องให้มันหามาปลาเป็นหัวไม่ใช่หรอแล้วทำไมคุณหาปลาถึงมาเองนะ โอ้ปีนขึ้น99เลย
Stabilize. How bold. Gather. Here you are. Order guide you. โอ้พี่แก้มมันจะเป็นจริง511ถ้าเป็นแฟนตัวนี้ปีศาจสวยจังนั่นเที่ยงนี้ From what Ilya said, this place looks like it's been done for a while. โอ้อยากให้อันนี้เป็นหมู่บ้านเลยอะนี่มันสวยอ่ะแบบดูเป็นป่าของจริงมีหมอกด้วยถ่ายรูปในดันเจี้ยนไม่ได้เพราะว่าน่าเสียดายอย่างนี้ความสวยต้นไม้ใหญ่แตกแขนงแล้วก็มีบ้านมันสวยเราจะไปบ้านไหนกันอุ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ Contributing to the collective by only thinking to your strengths. How easy. Alhaitham. Just thinking of that name fills me with hatred. We must get rid of him. โอ้ต้องกำจัดเลยเหรออันนี้มีคนอยู่ไหมไม่มีโอ้เขากลัวเราออกเขาปิดด้วยเขาปิดด้วยเขากลัวเราบินออกไปว้าไปข้างในแล้ว An entire year's worth of work down the drain. And for what? Your reputation? Do you have any idea how many people you brought down? You could have played hero any time, so why couldn't you have waited until the project was complete? I don't understand what you guys are saying. Are you saying you don't care that Raju jumped to his death? อุ้ย It's a shame. What happened to him? I thought he was stronger than that. จะมาตัดสินใจว่าใครเข้มแข็งไม่เข้มแข็งไม่ได้นะ He could have endured for a bit longer, but he chose now, of all times, to. In any case, we're done with you. Because of your recklessness, the Matra are putting Johnny on trial.
This project is done for. None of this affects you at all. But do you know how many people, myself included, needed this project to complete their studies? Now our futures are up in the air. If worst comes to pass, we might not be able to graduate. Do you understand now? I'm sorry. เห็นแก่ตัวกันจัง There's no need for an apology. It's not like I'll accept it anyway. You'll pay for this. น้องเอเธอร์ชอบเลย Hey, you're blinking out again. What did you see this time? Don't jump to conclusions just yet. Save your words for when we see him. ขอบคุณค่ะที่ปลอบขอบคุณที่ปลอบโยนกันนี่ใครเนี่ยปิดตาอยู่เพราะเขาใส่เครื่องเหมือนอากาศานี่มีหัวนี่มีหัวนี่มีคนนอนอยู่เอามา Just in case, why don't we take both keys with us? เมื่อกี้ไปมอนพูดเลยคีนะต้องใช้คีย์2 อันอ๋อต้องใช้คีย์2 อันโอเคไม่เห็นอันนี้เดินเลยมันเฮ้ยเข้าอีกแล้ว Alias, this is all very strange. Is there really no research group that will take you? Well, to pass this course, you must complete a paper with other researchers. I know you're a hero for fighting academic fraud, but we can't make exceptions for heroes, now can we? Maybe you should try to improve your relationship with the other researchers. Getting a reputation for being too unconventional will not stand you in good stead in the long run. I understand. You seem troubled. นายดูลำบากใจนะ Who are you? คุณคือ Where are my manners? My name is Siraj. Siraj? I've heard of you before.
The world hates people who don't fit in. I imagine you've had your fair share of trouble. After you reported Johnny for academic fraud, you were ostracized and shunned. Even your family can't understand your actions. However, I'm working on some research that will help you merge into a collective. How about it? Wanna have a go? สนใจจะลองอ่ะป่ะโอ้พยักหน้าด้วยไม่มีกลุ่มก็เลยต้องเข้ากลุ่ม What did you see? ไม่ได้ถูกบังคับนะคะ He really did trick us! That giga jerk! No, Siraj is the real giga jerk here. Ilias is just a regular jerk. เจ้าตัวไรธรรมดา We're gonna find him and we're gonna make him explain himself! ฉันจะชื่นชมดันเจียนสักหน่อยแล้วก็วาร์ปเรามาตรงไหนในดันเจียนเหมือนกันแต่ว่ายังไม่สวยเท่าอันนี้ครั้งแรกที่เห็นโอ้โหมัวแต่มองดันเจียนแล้วก็ตกไปตายดูความแสงที่ลงมาหนาวเหมือนกันผมผ้าแล้วเนี่ย เสียงไฟมอด You've come. I intentionally slowed my integration into the collective consciousness because I wanted to see you one last time as Ilias. อุ๊ยทำไมอ่ะ And I wanted to apologize to you as him. It was only at Gandharvaville that the second thing I must do occurred to me. Bring you all here. To throw off the Matra and bring alhaitham to the hive. That was my task as Siraj number 36. You were already Siraj number 36? But you passed the Matra's lie detector test! Yes, I truly did forget many things during that time, even my identity and assigned responsibilities. However, it's not that I got scared and forgot. I chose to delete those memories. มีเสียงช็อตอีกแล้วครับมีเสียงอยู่ไหมอ่ะไม่น่ามีแล้วปะหรือไม่ได้ยินเสียงเลยไม่ได้พักตอนพูด
ริงด้วยดูช็อตรัวๆเลยจะเช็คเสียงตัวเองก็ดีเลยซะด้วย It's difficult to fool Alhaitham, so I had to create the perfect guise for myself. And the best guise is when you believe your own lies.
Correct. I only told you that the hive was incomplete because I had deleted my memories of its completion.เฮ้ยเหมือนจะมีเสียงเข้าไปแล้วใช่ไหมสวัสดีค่ะไม่มีอีกแล้วพ่อเปลี่ยนสายสวัสดีค่ะต้องใช้ดิมีเสียงไหมเนี่ยปากขยับแต่ไม่มีเสียงอะไรเลยเสียงหายใช่กำลังแก้เสียงอยู่เขาบอกว่าเสียงช็อตแล้วมันก็ช็อตจริงๆได้ยินแล้วโอเคน่ะดูสิมันเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นที่สายเอาเข้าไปเพจน่าจะใกล้จบแล้วดูดิเราต้องซื้ออันนี้ไหมประมาณว่า Wi-Fi ขยายสัญญาณเนาะของ Wi-Fi ขยายสัญญาณไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะดูโอ้ยวงวานตัวเองเนี่ยมันยังดีที่ขึ้นสีเขียวถ้าใช้เน็ตหอก็คือขึ้นสีอีกสีหนึ่งอะไม่ตอบสนองเลยไม่คิดว่าเน็ต จะอธิบายไงดีใช้เน็ตมือถือปล่อย Wi-Fi เพราะว่าอยู่ที่หอไงก็เลยไม่มีสายแลนความพยายามที่จะไลฟ์เนี่ยดูดิขนาดพูดว่าใช้เน็ตโทรศัพท์ตัวเองอ๋อเข้าใจด้วยเหรอเสียงขาดหายมากเลยนะแต่อันนี้เราว่ามันไม่ใช่ที่ Wi-Fi ป่ะเดี๋ยวรอไอ้นั่นอะเต้าเสียบ USB อะแบบว่าเราต้องไป
แบบหาที่เสียบ USB ใหม่ไหมเสียงยังค่ะ ได้ยินเสียงไหมไม่ได้ยินอ่ะเสียงมันหายอ่ะเอ๊ะหรือกลับมาแล้วไม่มีมีดเลยโอเคได้ยินเสียงไหมมันเป็นที่เต้ารับ USB อ่ะตอนเนี้ยเราเปลี่ยนเป็นเสียงก็ยังขาดหายอยู่เป็นที่เน็ตหรือเป็นที่อะไรอ่ะIt was finished a long time ago. Before I left, I was already living as number 36. Now, I choose to return to that identity. แต่ว่ามันไม่ใช่ที่เน็ตถ้าที่เน็ตภาพมันจะกระตุกด้วยใช่ปะแต่อันเนี้ยเสียงมันขาด โ
ไม่ใช่ศาสตร์นะได้ไหมเนี่ยสวัสดีค่ะไม่มันดีเลยขนาดนี้เลยไม่ได้ยินแฮะไม่นะเธอจะระเบิดตัวเองงั้นเหรอOnly here can I be truly free. สู้That's all I wanted to say. After I enter this room, my consciousness will merge back into the collective. And so, this is goodbye. Is this your decision? นี่คือสิ่งที่เธอเลือกกลับไปเป็นชินทุกคนอุ้ยสงสารคนมาดูทำไงดีวะหรือเราจะเปลี่ยนเราใส่หูฟังถ้าเปลี่ยนเราใส่หูฟังจะเป็นยังไงมันก็ชันแล้วนะคะจริงเหรอเราอีกอันนึงก่อนนะเสียงไม่ออกเลยอันนี้
ดูสิ Yeah, the person we know is Ilyas, not Siraj number 36. ต้องก็สีดี